Гьанже ТӀадегӀанав Аллагь малакумал витӀулеб мехалда, гьитӀинав вугев, кӀудияв вугев, херав, загӀипав, бихьинчи, чӀужугӀадан лъихъинги балагьуларо, киназего гӀахьалаб буго хвел. Жибго цо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб букӀана, гьаб хвел гӀелила, гьаб хоб гӀелила инсанас вагӀзалъун. Жакъа нилъер вагӀза босулеб хӀалалда гьечӀо. Нилъер ракӀ цогидаб жоялъе цӀун буго. Гьаб хоб инсанасе кутакадасан ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀодулаанила мегеж биччизегӀан. Дос абулан: «Гьаза аввалу маназил мин маназил ахира». Инсанасул бищун тӀоцебесеб рещтӀунеб бакӀ бугила гьаб ахираталъул. Жеги гӀезегӀан рихьизе руго гъосда, гьаб бищун тӀоцебесеб рещтӀунеб бакӀ бугила. Гьаниб хвасарлъанани, доваги хвасарлъула. Нилъее гӀоло дол салафунани абула асхӀабзаби, гъозас Аллагь разилъаги, гъозул цо чи хвейдал, лъилда чи хун вуго гъозда лъалароани ратӀа рахъизе гӀадамазда, щай киналго хвалил пикруялда рукӀунани. Ай, гъол цевесев чи хвечӀев чиги хвалил пикруялда вукӀун, гьазул кисида чи хун ватӀа вахъизе лъалеб хӀал букӀунаро. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабада зияраталъе айин абуна, нужеда ахират ракӀалде щвезе букӀин. Жакъа нилъер, диналъул вацал, вагӀза босулеб хӀал бугищ гьалъул балагьиха. КигӀанасеб къадаралда босулеб буго. СагӀд абурав асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, гьесул хӀакъалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев хведалила гӀарш сороданин абуна. Гьанже гьев чи вукъизе лъугьунеб бакӀалда малаикзабазул хӀетӀе чӀезе бакӀ букӀинчӀила, гьев чи хабалъ лъураб мехалъги данде къанилахъо. Цониги чи тезе чӀила. КигӀан кутакаб аварагзаби хутӀухъе. Гьедин абулев, диналъул вацал. Амма нилъеца цӀалулеб талкъинги буго, хварав чиясда нилъеца Мункар-Накир тӀаде вачӀиндал, гъосда малъулел алфазал, кин чи вукӀин кколевали, кинаб жаваб кьезе кколевали. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, вачӀунила кӀиго малаик, гьез гьикъула дур Аллагь щив, авараг щив, щиб диналда хварав абун, хӀисаб-суал гьагъав чиясе гьагъабал кӀал кьабулеб. Гьанже щивав чиясухъ вачӀун къагӀидаги батӀияб букӀуна. ЛъикӀ хьвадарасухъе бигьаго вачӀунев, квеш хьвадарасухъе захӀматго вачӀунев, муъминчияс жаваб кьолила. Халкъу гӀалам бижарав БетӀергьан Аллагь дир Аллагьги вуго, аварагги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуго, дину ислам дир динги буго абун жаваб кьедал, гъол нахъе унила. Цоги риваяталда хъвалеб, диналъул вацал, инсанасе суал-жавабалъе дол малаикзаби рачӀиндал, кваранихъан, квегӀихъан, бетӀералъул рахъалъан, кисикил рахъалъан гьас гьабураб гӀамал чӀолила. Гьагъасе жавабалъ. Как батани, кӀал батани. Нилъеца гьабулеб какги, кӀалги, гӀамалги мухӀканго гьабулеб бугищ? Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугищ? Гьеб жо тӀад кутакалъа хӀалтӀизе ккола, диналъул вацал. Хабал гӀазаб, хасабун хабал гӀазаб, гӀаммаб хабал гӀазаб букӀунила, инсанас кӀущудаса рацӀцӀалъи гьабунгутӀи. Гьединго нахъаса кӀалъай, гъибат гьабиялдалъун. Гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб хӀадисги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам.